Hola, muy buenas, ¿cómo están todos? No subí casi muchos videos porque estaba un poco mal. Pero hoy vamos a jugar Browser. Esto es muy tóxico. ¡Apagarlo! Pásale, compa. Nada más salí a dar un recorrido. Gira, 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 gira. Miren, hay que explorar. Lo que no sé es por qué el volante es muy pequeño, ¿no? Como que no me gusta. Está todo ahí. Ahí miren mi camión, aunque no tiene ni camarote. Si fuera trailer en la vida real, no me gustaría un trailer así. Ya que no tiene camarote. Bueno, me acuesto aquí entre estos dos asientos, este y el de conductor. Vamos a ajustar. Ahí. Ahí. Ahí.
No te metas aquí adentro del video. Ay. La Sonora Dinamita. Súbanle, súbanle, vecinos. Ay, no. Era eso. Tenemos que tener cuidado. Este camión ruge peligrosamente. Ay, no, hay que tener mucho cuidado.
Bueno, hasta aquí se acaba este video. Y me quedo con esto.